Dari sekian banyak artikelnya Ron Division, aku pilih hoodie yang satu ini. Karena apa? Karena ini bestseller dan ulasannya pun juga bagus. Mau tahu hoodie-nya seperti apa? Langsung aja kita unboxing. Dari packagingnya dulu, lumayan rapih ya. Langsung aja biar tampilannya seperti ini. Cakep banget. Bahan tebal halus adem dari cotton fleece. Gramasinya di 280. Clip cakep di bagian bawah sama tangan. Sablon pasti sol bagus banget, lemes dan gak pecah. Label ori di bagian saku, hoodie juga tangan. Jahitannya juga rapi dan dijamin kuat banget. Soalnya pakai jahitan rantai benang 2. Dalamnya juga ada hand tag dan ini harga aslinya. Wow, dikasih 2 stikernya juga. Talinya kayak tali sepatu dan secakep ini saat dipakai. Jujur nyaman banget, asik juga ya. Yang kupakai ini size S, bebekku di 50 kg dan harganya sekarang lagi promo teman-teman. Langsung aja cek keranjang di kiri bawah. Check outnya di videoku biar ori dan dapat diskon.